Hello, khat te ho, tuni jong weekend episode na dingin video recap khat na bol kit u hitin. Tunia video recap in bol ding ahi a le, Left Behind kiti 2014 a ana ki release khat ahi. Hiche channel a dinga athah nei le lungset tah in subscribe nei bolpeh lang, chuteng le hiche video jong hi like, share, chuteng le comment jong nei hin bolpeh ding kong taovin ahi. Ana kipan pai jong tin, apatna apat a achaina gei hoitah a ana ngai dingin kan tem ahi. A video hung kipat pat chun airport a aeroplane kinga khat hung kimusan ahi. Hiche lai airport sunga hin numei khat le pasal khat in gollhang pa tunia video a dinga actor pa Cameron, ama hi TV reporter ahin, ama koman Pathen thu ana hil tan ahi. Amaho akihoulim lai pettah in tunia actress nu Chloe hin ahung sunoh phah tauvin ahi. Cameron in Chloe amu mu chun avet nom lheh jengin, chuteng le adei chu apai jengin ahi. Amaho jong phat chomkhat kihou jou uvin, Cameron in Chloe chu adei val jeh chun Chloe chu agol in ahile coffee ana donna a, ana touna chun agasudoh tan ahi. Scene aban kit na chun Chloe pa Rayford jong chu airport chu ahung lhung tan ahi. Ama hi pilot ahin, gari a kona ahung kum kum chun alangkhat a air hostess hoitah khat Hetty kiti nu chu amu tan ahi. Amani jong ahung toulhon toulhon in airport sunga chun ahung toulhon tan ahile, escalator a air hostess nu chu naltah a ahung tou pettah lhon in alangkhat a achanu Chloe in apa chu ahin mudoh tan ahi. Apa in jong Chloe chu ahin mu kit phat chun alung adong lheh jengin ahi. Amani ahung lhon in akikoi tou lhon tan ahi. Amaho Cameron toh akihou uvin ahi chomkhat. Phat in Cameron in jong apa toh achanu chu adalha lhon tan ahi. Amani jong, Chloe in tunia na birthday hi a ipi dinga na potdoh go ham, na birthday manpi dinga hung hol kahi atin ahi. Rayford in jong achanu koma, nanun Pathen atahsan a kona kaumkhom thei momo lhon tapoi atin ahi. Alangkhat a Chloe in jong apa koma ipi dinga chu nasei ham, nang hin hiche air hostess thah nu hiche Hetty nadei man a, ama toh nakingainu man a hitia nasei ahi atin ahi. Alangkhat a Rayford in jong inlang kahung kit thotho ding ahi, ahinla nanu kimupi jongle nang kimupi dinga kahung thotho kit ding ahi atin. Achanu Chloe chu chabi ana pen, aman jong avanleng tolna ding mun lang chu ana jon tan ahi. Chutichun Chloe in jong apa gari chu ahin kitol in, a inlam chu ahin jon tan ahi. A inlang ahung lhung lhung in anaopa chun kipah tah in ana lamkai, ana lamto in amani jong akikol to lhon in ahi. Chutichun Chloe jong insung in alut in ahile anu Irene chun kipah tah in ana lem in ahi. Amani jong atoukhom lhon in akihou lhon in ahile, phat chomkhat jou hin anu Irene hin Pathen thu lama ahin kihoupin ahile, Chloe jong alung ahangin anu chu ahin dalha tan ahi. Ama jong lunghang tah a ahung potdoh in ahile, anaopa in anung ahin del in, nang koma kahung ding ahi atin. Ahile, ama jong anaopa chu ahin puiyin, bazar lang chun ahung lhon tan ahi. Rayford jong a birthday ahi jeh chun, avanleng tolkhompi pan jong birthday wish abol in ahi. Amaho lah a hiche vanleng sunga hin Cameron jong ana toukha kit in ahi. Cameron in jong Rayford chu lekha khat ahung pen ahi. Chomkhat jou hin vanleng sunga chun pasal khat, mi nem khat hin pot akoidoh gon ahile, akoidoh phat lou in chun, mi sang khat ahung in ahile, akithopi gon in le, amapa chu ana lunghang in, kanem man a chu panpi ngaicha inte neiti ham atin ahi. Chutichun vanleng chun London khopi chu ana jon tan ahi. Alangkhat a Chloe le anaopa jong mall a ache lhon a, Chloe in noptah a break dance bol ho avet lai pet in anaopa umlou lam chu ana hetapon ahi. Ama jong anaopa umlou lam ahin hetdoh phat chun khucheng in ahol tan ahi. Hitia ahol le, ahol le, chomkhat jou anaopa chu polam a kichepna ho thanom tah a ana kichep chu agamudoh tan ahi. Aman jong anaopa amu mu chun akitai lheh jengin ahi. Aman anaopa koma nang hi baseball a them tah nahi tin anaopa jong chu akitai lheh jengin ahi. Amani jong hiche phat chun akikol to lhon in ahi. Hitia amani akikol to lai tah lhon chun, photlot helou chun anaopa songkholkeu chu ana kol tan ahi. Anaopa songkholkeu um keu hilouvin apang avel a miho jong chu chunglanga kon naosen von ahin, chuteng le milen alen ho von ahin, apul lah apul lah jeng tan ahi. Amaho keu hilouvin vanleng a tou ho jong chun chapang aholmo uvin, chuteng le alen jong mi ijat ham khat aholmo uvin ahi. Alangkhat a pilot Rayford vanleng tolkhompi pa jong chu ana um tapon ahi. Hitia aboi chang lai tah hin Rayford jong ahung vahdoh in ahile, vanleng sunga chun mihem jouse chu ana noh chei chu jeng tauvin ahi. Ama jong alung adong lheh jeng tan. Rayford in jong emergency button chu agamet in, oxygen mask ho chu ahin lenlhah sah tan ahi. Aman jong mipi ho jouse koma chun oxygen mask chu akibu soh kei ding uvin asei tan ahi. Rayford jong akile kit in, hitichun airport langa ho akol jongle koimacha akoldoh pon, chuteng le mobile network jong khatcha um tapon ahi. Ama jong alung adong lheh jeng tan ahi. Aban kit scene a chun Chloe a naopa songkhal chu ven a kapi in akapi jeng ahi. Ama hitia akap lai tah chun car khat in a chun ahung lhai lut in Chloe chu atat kha ding chan in ahi. Chuphat chun Chloe jong pam lang in alhai doh in ahile, mi jouse chu parking lot na mi jouse chun, tichun amang ho achate, chuteng le anute, ute chu ana hol soh kei uvin, chuteng le gari ho chu ana kitat to lah lah jeng in ahi. Chutichun Chloe jong ahung lhai doh in le vanleng khat atolpa umlou phat ahung accident kit in Chloe chu atat kha ding chan in ahi. Ama jong gari chunga akilih doh pai jeng in ahi. Chutin ama jong polanga ahung lhai doh pai pai in le, gucha mi ni anaopa bag chu alah pin ana jam kit lhon tan ahi. Chloe jong kap kap min aum in ahile, chomkhat jou phat in leiya kon in school bus khat ahung leng lha kit tan ahi. Ama jong school bus kom lang chu achen, school bus chu aga ven ahile, atol umlou chu ahin hedoh kit tan ahi. Scene aban kit na chun vanleng sunga amaho chu ahin kimusah kit tauvin ahi. Amaho chu abang akap loi, chuteng le abang atao loi, chuteng le Joa mi neopa ti pa chu ama chu alunghang lheh jeng in ahi. Ajeh chu ama jong ipi thilsoh ahi chu imacha idea anei lou ahi. Ahinla Cameron achen ama chu aga lhem lungmong in ahi. Chloe jong anao amangpa hol a chun asuhlhai, atoulhai, availhai jeng in ahi. Ama jong hiti tobanga eideh lhai a, chuteng le kol thei thei kol la ahi vanga chun koimacha, koimacha anaopa mu, chuteng le koimacha anaopa hepha chu ana um tapouvin ahi. Ama jong ahung hung in ahile window a kon in mi khat ahung lengdoh in ahi. Aman aven ahile amapa chu mi gucha ahi chu ahin hedoh tan ahi. Chuphat chun anunga chun mi khat ahung potdoh in amapa chu shotgun in ahin doi in ajamsah tan ahi. Ama jong ahung jam in chuteng le ahung lhai in chuteng le hospital lang chu ahung ven ahile, hospital lang chu mi jouse chu hiti chun ana boi gam soh kei uvin ahi. Chuteng le ama naosen ho chu aga ven ahile, naosen jouse chu khatcha ana um tapouvin ahi. Hichun nurse nu ahung potdoh in, leiset pumpi a hiti hi ahi soh kei tai, naosen jouse um gam tapoi ana tin ahi. Chuti chun Rayford in jong apai helou phat in amo tou tou in ahile, aeroplane khat ahung len chun ama chu ahin het kha amun ahi. Hiti chun ama jong aga call in ahile, koimachan response, koimachan ahin donbut kit tapouvin ahi. Alangkhat a, Chloe jong in aga lhung in ahi, in aga lhun in ahile, Bible khat amun ahile, Bible chu amu chu ama alung ahang lheh jeng in chun Bible chu apai kit tan ahi. Aban kit scene a chun Hetty toh Rayford chu ahung kimu kit in ahi. Rayford in jong ajinu thusei ho jouse hi adih tai ti ahin het in ahi. Ajeh chu hiche pilot ana umlou pa apunga jong chun John bung 3 chang 16 akimun, chuteng le adang dang Bible study attend ho jong kimun ahi. Hichun Rayford in jong Hetty koma chun achonna lhon dan, adih lou dan ho chu asei in, chuteng le ama kom chun ngaidam kithum in, tua pat a hiti tobanga chu um thei lou ding ahitai atin ahile, Hetty in jong ana lunghang khum in ana dalha tan ahi. Cameron in jong avanleng anung lang a kon chu ahin hedoh tan ahile, ama jong Rayford kom in ache in aumdan chu aga seipeh tan ahi. Hichun Rayford in jong avanleng u athao alhahsam ahi chu ahin hedoh tan ahi. Aban kit scene a chun Chloe jong anu kaina ji houin a chun aga chen ahile, pastor pa ana mun ahi. Pastor pa amu mu chun pastor pa thil umchan ho chu adong in ahile, pastor pan rapture lhung ahitai. Ahinla keima pastor kahi jeh vang Pathen thu kahen ahinla khatcha katahsan lou jeh chun keima jong lah touvin kaum tapoi atin ahi. Ahile Chloe in ipi ti dan a kanao le kanu chu hitia hoilai a um ham, ipi dinga Pathen in alahdoh ham tin adong in ahile, pastor pa in Pathen in amani chu leiset chunga hahsat genthei na ho athoh louna dinga amani chu alahdoh masa ahitai tin aseipeh in ahi. Ahinla Chloe vang chu alung ahang lheh jeng, pastor pa koma chun asei tei asei tei jeng, lunghang tah in pastor pa chun adalha kit tan ahi. Aban kit scene a chun Rayford toh Cameron ahung kimu kit in ahi. Rayford in jong Cameron koma chun Chloe ga call pat tem atin ahile, Cameron in jong ka call jeng ahitan ahinla ka call doh jou pon, kalung agim lheh jeng e atin ahi. Chutin Rayford in jong abol le, acall le, acall le, achai chai in JFK airport operator pa aki call doh tan ahi. Aman adong in ahile, JFK airport operator pan jong, hiche laiya nahung len lhah thei lou ding, ajeh chu hiche laiya jong hin aeroplane ho achap lha jeng tai atin ahi. Aban kit scene a chun alut kit tauvin ahi. Hichun Chloe jong lei chunga thomhao tah in ahung phei tan ahi. Alangkhat a airplane sunga jong chun numei khat hin ami ho jouse chu gun point abol in, ipi thilsoh ham neihil chen peh uvin tin adong soh kei tan ahi. Ahinla achai chai in Cameron in meipum chu ana lahpeh tan ahi. Alangkhat a alah uva drug addict nu, amanu thilsoh umchan ho jouse chu ahe tan ahi. Ajeh chu amanu drug addict ahi jeng vanga aneo laiya camp ana jaona a, hi tunia hi rapture hung ahitai ti hi ana hen ahi. Pathen in amaho jouse hi alah mang ahitan, van gam a akoi ahitan, ahinla abana hi ipi soh ding ham ti vang kahepoi atin ahi. Scene aban kit na chun Cameron jong pilot room a chun agalut kit in, Klaue chu akol akol jengin ahinla, na ahin call doh tan ahi. Hiche ahin call doh doh chun, Rayford in jong Klaue koma chun ngaidam kithum tai. Ajeh chu nanun asei jouse, Irene in asei jouse chu dih soh kei ahi. Tua hi rapture hung ahitai ti pen ahi. Amani jong alha ase lhon lheh jengin ahi. Tengle Rayford in Klaue koma chun, keihon kathao abei tan, kahung len lhah thei ding ham, kahung len lhah thei lou ding ham ti jong kakisei thei tapouve atin ahi. Hijeh chun Klaue in apa koma chun aseiyin, keima nalen lhah na thei ding un lampi hin ngaito ing kate, tin ama leiya akoma chun akumin, hitichun natohna khat agaven ahi, natohna khat chu asuthengin gari atolin, bol thei thei abolin, amun chu asun avah tan ahi. Hitichun Rayford in jong achanu koma chun, kahin het thei lhon, kahin het theina dingin amun chu light hin von atin ahi. Hitichun Klaue in jong mei ahin de kongin ahile, Rayford le Cameron in ahin mu lhon tan ahi. Chuti, Rayford in jong mipi ho koma chu ilen lhah ding ahitai, kigo soh kei uvin atin ahile, amaho ahung kigo uvin, chuchun ahung leng lha tauvin ahi. Ahung leng lhah uva chun amaho chu akitai thei lheh jeng uvin ahi. Ahinlah lah uva mi khat chun tua hi ahah jouse ahung kipan nalai ding ahi tin ahi. Klaue in jong apa koma tua thoh genthei hahsatna hi akipan pan pan nalai ahi tin ahi. Aban kit scene a chun, Klaue in Cameron toh Rayford alang langa khutna atuh a, adin khom chu ahung kivetsah in film jong chu ahung kichai tan ahi. Achaina kei a lunglut tah a, naphat manlu tah a nahin peh a nahin ngai jeh na chunga kipa thu kahin seiyin, hiche channel jong hi napanpina le nakithopina kangaicha jengin, napan theina penpen a, nabol theina penpen a nahin kithopi jing din kahung taovin ahi.